Käesolevas peatükis me räägime natukene lähemalt, kuidas valmistada ette oma dokumenti, oma töövihikut, töölehte printimise jaoks. Ehk siis räägime natukene väljunditest. Kuidas minu leht välja näeb, kas ta on A4, on ta A5, kui palju ma jätan äärtesse vaba ruumi, kuidas seda lehte keerata, teistpidi, näiteks siis horisontaalseks ja nii edasi. Alustame sellest, et räägime kõigepealt mõne sõna lehekülje veeristest. Veeriste all, kui ma võtan nüüd teile näituseks ette lehekülje eelvaateakna, mõeldakse just neid alasi, mida siis printimisel nii-öelda vaikivisi kasutada. Vasakul pool, paremal pool see tühi osa, üleval natukene ja all natukene. Need on nüüd lehekülje veerised ja meie vaatame, kuidas seda muuta. Nüüd lehekülje veeriste muutmiseks tuleks jällegi võtta vormindusmenüüst lehekülg aken. Ja kui see lehekülg aken avaneb, siis jälgige, et ka siin oleks aktiivne sakk lehekülg. Ja nüüd siin on eraldi siis selline sektsioon nimega veerised, kus te võite siis vastavalt määrata vasaku, parema, ülemise ja alumise. Vasak teinekord võib näiteks olla suurem selle tõttu, et ma kavatsen köita, kiirköitjaga oma väljaprinditavad lehed kokku. Siis ma võib-olla tahaksin siia rohkem ruumi jätta. Aga üldiselt see kõik oleneb teie lehekülje formaadist ja teie siis enda soovist, kui palju te soovite seda vaba ruumi jätta. Kui olete vastavad muudatused teinud, siia kas siis trükkides või neid nooli kasutades, klõpsate sobib nupule ja ongi need muudatused tehtud. Need muudatused kajastuvad juhul, kui te prindite või kui te vaatate prindi eelvaade või lehekülje eelvaate akent. Siin on need reaalselt näha, need vahed. Et kui te olete siin oma töö vaates, siis siin seda muudatust näha ei ole ja ei peagi olema.